إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Donk, nou koumans par enn kestion. Enn kestion pou selwi ki so paran ankor vivan, selwi ki so mama e so papa ankor pe viv lor later, sirtou a bann zenn. Nou dir, komie fwa to'nn dezobeir to paran? Komie fwa to'nn dezobeir to mama oubien to papa? Sa kestion la, sak dimoun, li reflesi dan limem. Les li gagn sa repons la dan limem, dan so leker. Kone bann frer, bann ser ki ena iman, nou pe viv dan enn lepok kot zordi sa kiksoz ki apel paran la nepli ena valer opre de bann zenn, opre de bann dimoun. Si nou retourn dan lepok avan, nou kapav dir ki mazorite bann zenn, kan ti, parmi zot, bann ki inn ariv enn laz avanse, selwi ki so papa, so mama ti ankor prezan, ti ankor la dan sa lepok la, ki kantite khidmat zot ti pe fer pou zot mama, pou zot papa. Zordi nou finn gagn tou fasilite. Nou mama, nou papa pe donn nou tou kiksoz, kouma nou dir, nou gagn tou dan plato. Mama, papa la pe fer tou pou so zanfan. Tou seki so zanfan pe demande, zanfan la pe gagne, me selman sa rekonesan anver sa paran la, sa ki pena. Sa ki pena dan leker. Eski ou pe reflesi ki avek enn mantalite parey, avek enn mantalite parey, ou pou fer sikse lor sa later la? Eski mo pe reflesi ki aster la mo mama, mo papa ankor la, mo pe mal azir anver li, mo pe dezobeir li? Me kan pou ariv enn moman, mo pou reflesi ki inn ariv ler pou ki mo obeir sa paran la, kan sa paran la, oubien enn ant le de finn mor, lerla mo pou al kot so kabar, mo pou plore gro gro larm pou sorti, pou koule. Si mo ti kone, mo ti azir bien anver mo mama, mo papa, me li tro tar. Donk, selwi ki dan lepase, li mal azir anver so paran, e so paran finn fini mor, demann pardon avek Allah subhanahu wa ta'ala. Se enn gran pese. E kouma le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li pe fer nou kone, Dezobeisans paran, selwi ki dezobeir a so paran, li pou trouv so rezilta lor later mem avan li mor. Li pou trouv so rezilta lor later mem avan li mor. So pinision koumsi li pou trouv li lor later. Li koumans lor later mem. E selwi ki so paran ankor vivan, viv bien avek ou paran. Viv bien avek ou mama, avek ou papa. Koumsa, kan toulede oubien enn ant lede finn kit sa dunya la, ou gagn enn trankilite leker. Mwa, mo enn parmi bann dimoun ki viv bien avek mo mama, avek mo papa. E mo atann rekonpans avek Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, enn lexanp ki nou kapav pran, se enn hadith du Prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Enn hadith kot le Prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn rakont nou enn evennman. Enn evennman ki ena boukou profi pou nou ladan. Enn evennman d'enn zenn. Enn evennman d'enn dimoun ki ti pe viv dan ibadat Allah subhanahu wa ta'ala. Enn evennman ki enn dimoun ki ti kontan Allah subhanahu wa ta'ala. Se evennman de Jurayj. Petet nou finn deza lir so listwar, me selman bi deryer sa evennman la, sa hadith la, se pou nou tir bann leson, sirtou relasion anver nou paran. E nou pou trouve dan sa hadith la, kouma, nou pa dir li dezobeisans paran, me kouma enn paran, enn mama, ki dan sertenn moman li pa finn satisfe avek so garson, sa garson la finn trouv rezilta la lor later mem. Donk, le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "لم يتكلم في المهد إلا ثلاثة." Personn pa finn koze dan le berso exsepte trwa zanfan. Personn pa finn koze pandan ki zot ti ankor ti bebe mem, bann nou dir dan le berso, dan ber, enn ti baba ki normalman, enn ti baba li pa koze. Enn ti baba ki fek pran nesans, li pa koze. Me selman par mirak Allah subhanahu wa ta'ala, Allah inn fer trwa ti zanfan koze. Alor, le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Isa ibn Maryam wa sahibu Jurayj." Sa trwa zanfan la, se Isa ibn Maryam, le Profet Isa alayhi salam, e deziem, se le konpagnon de Jurayj, ki nou pou gagn lokazion pou aprann e pou tir bann profi ladan. E trwaziem, se Ashabul Ukhdud. Ti ena enn lerwa ki ti enn lennmi de Lislam. Enn lerwa ki ti pe rod fini bann dimoun ki ena iman dan zot leker. Touy bann ki ena iman dan zot leker. E se enn long hadith kot finalman, dan so lafin, lerwa la, li finn alim enn gran dife. Li finn alim enn gran dife e li finn dir bann dimoun ki ena iman, "Zet dan sa dife la. Touy zot mem, bril zot mem. Si zot pa fer sa, zot pou et zete dan sa dife la. Pou bizin par lafors pran zot, zet zot dan dife." Alor, enn mama, enn mama ki ena enn ti baba avek li dan so lame, enn mama ki ena iman lor Allah subhanahu wa ta'ala, li sur le point pou zet dan dife, me selman li pe inpe ezite. Li pe inpe ezite pou ki li bril limem, li zet li dan sa dife la, me selman sa ti bebe la, par permision Allah subhanahu wa ta'ala, li'nn koze, li adres avek sa mama la, "O mama, to dan labonn vwa, to lor laverite." Alor, koumsi sa zanfan la finn dir li, "Pa bizin per, zet dan dife la. Zet dan dife la." Donk sa se trwa ti bebe ki finn koze pandan ki zot ankor peti mem. Answit, le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir, Jurayj ti enn personn ki li ti pe fer boukou ibadat. Li pa ti enn dimoun ki ti pe negliz ibadat Allah subhanahu wa ta'ala. Li pa ti enn dimoun ki kan ti pe gagn letan, ti pe fer, kan ti pa ti pe gagn letan, be apre nou va gete, non. Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe dir Jurayj, se enn personn ki ti pe fer boukou ibadat, e li ti aranz enn ermitaz, e li ti pe res ladan. Li aranz enn ermitaz, enn lakaz, e li ti pe res ladan. Enn fwa, pandan ki li ti pe fer salat, enn fwa, pandan ki Jurayj ti pe fer salat, so mama finn vini e li finn kriye li, "O Jurayj!" Ki li pe fer? Li pe fer salat. So mama finn vini, "O Jurayj!" Jurayj finn dir a limem, li pe panse dan limem, "O mo Rab, mo mama oubien mo salat?" Ki li pou fer dan sa moman la? Eski li kas so salat, li reponn so mama, oubien li kontign so salat? Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, li finn konsantre dan so salat, vedir li finn kontigne dan so salat, e so mama finn retourne, finn ale. Landime, so mama finn revini, pandan ki Jurayj pe fer salat. So mama finn kriye, "O Jurayj!" Jurayj dir avek limem, "O mo Rab, mo mama oubien mo salat?" Jurayj finn konsantre dan so salat, so mama finn retourne pou ladeziem fwa, finn ale. Trwaziem zour, so mama finn revini, pandan ki Jurayj pe fer salat. So mama finn kriye, "O Jurayj!" Li dir, "O mo Rab, mo mama oubien mo salat?" Touzour parey, li finn rekonsantre dan so salat, li kontign so salat, alor so mama finn dir enn parol. So mama finn dir enn parol. So mama dir, "O Allah, pa donn li lamor ziska ki li get figir bann prostitie." Get sa parol la. "O Allah, pa donn li lamor, pa donn Jurayj lamor, pa donn so garson lamor, ziska ki li get figir de bann prostitie." Alor, sa se enn premie parti dan sa hadith la. Ki leson nou tire dan sa hadith la? Premie leson, premie profi dan sa hadith la, se kouma nou trouve Jurayj li pe fer salat. Jurayj li pe fer salat, e ki salat li pe fer isi? Se pa salat faraz. Li pe fer salat, seki nou apel sunna, nou apel nafil. Donk, enn premie profi ki nou gagne, bann frer, se ki enn mizilman, li pa kapav kontant li selman avek bann salat faraz. Konbien mizilman nou ena zordi? Wi, mo fer sink fwa namaz, mwa. Konbien mizilman zordi? Non, be mo fer tou namaz par zour, mwa. Li fer sink fwa namaz par zour. Wi, alhamdulillah. Ou fer sink fwa namaz par zour, li obligatwar lor ou. Allah rekonpans ou pou sa. Me selman, eski mwa, antan ki enn mizilman ki pe dir, mo kontan Allah subhanahu wa ta'ala, mo kontan Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, eski mo kapav kontant mwa zis avek sa sink faraz ki ena la? Me okontrer, ki kan nou pe fer bann nafil, kan nou pe fer bann salat sunna nafil, alor sa li rapros nou avek Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, fode pa ki nou negliz sa bann salat la. Kouma Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe fer nou kone, ena dimoun pou prezant devan Allah subhanahu wa ta'ala le jour du Qiyama, ena mankman dan so faraz. Kisannla parmi nou? Nou esey fran avek noumem. Kisannla parmi nou ki linn deboute? Imam inn fer takbir, Allahu Akbar, ziska salam, linn konsantre 100% dan so salat. Pena sa. Petet nou kapav konsantre 90%, 80%, 75%, 75, 50%. Ena dimoun kapav, imam inn fer takbir, Allahu Akbar, kan li pe retourn dan so salat, se kan imam inn fer salam. So lespri pa la. Avek enn salat koumsa, ou prezant devan Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala pou dir, be al get dan so bann salat tatawwu, dan so bann salat sunna nafil, konble sa bann mankman la. Sa bann mankman ki ena dan so faraz la, pran sa bann salat anplis ki li finn fer la, konble sa bann mankman la, be mwa, mo enn dimoun ki mo kontant mwa selman avek faraz. Ki mo pozision dan enn moman parey? Donk, akoz sa mem, bann frer, bann ser ki dan liman, se, alhamdulillah, kouma nou dir, ou pe fer seki obligatwar lor ou, me selman li pa sifi. Ou bizin met an pratik bann sunna avan e apre salat, pou ki nou gagn rekonpans ki nou pe rode, ki nou merite opre d'Allah subhanahu wa ta'ala. Le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, konbien salat linn fer? Eski linn kontant li selman avek sink salat obligatwar? Le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti pe deboute pandan lanwit ki so lipie ti pe anfle, so lipie ti pe fann. Sa se le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Donk, le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir ki Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, finn dir, mo esklav, li pa rapros li avek mwa par enn kiksoz ki mo pli kontan ki seki mo finn fer faraz lor li. Ena enn lot kiksoz apart sa faraz la, kan mo esklav li pe fer sa, li pe raprose avek mwa. Li dir, mo esklav kontigne rapros li avek mwa par bann nafil. Ninport ki bann ibadat, nafil, salat oubien roza, ninport ki bann ibadat nafil ki ou fer, ou rapros ou avek Allah subhanahu wa ta'ala, e Allah dir, ziska ki mo kontan li. Ziska ki mo kontan li. E kan mo kontan li, mo vinn so zorey avek lekel li ekoute. Mo vinn so lizie avek lekel li gete, so lame avek lekel li atrape e so lipie avek lekel li marse. Se enn hadis ki trouv dan Bukhari. Alor sa se premie profi, se ki enn dimoun, li bizin pa kontant li selman avek seki obligatwar, me li bizin met bann nafil osi an pratik. Deziem profi ki nou gagne dan sa premie parti de sa hadis la, donk, pandan ki Jurayj li pe fer salat, so mama finn kriye li. Petet ki so mama ti bizin enn ed avek li. So mama ti pe bizin enn servis avek li, e dan sa moman la, kouma nou dir, ena zis de sans. Swa li kas so salat, li reponn so mama, swa ki li kontign so salat, e kouma nou finn trouve dan sa hadis la, li kontign so salat, so mama finn retourne, finn ale. E sa finn deroule pandan trwa repriz, trwa fwa. Alor, sa montre nou valer salat opre de Jurayj. Linn dispoze pou pa reponn so mama lakoz Allah subhanahu wa ta'ala, lakoz salat ki li pe fer. Donk, si sak dimoun li poz limem lakestion, sak dimoun li esey poz limem lakestion, ki valer sa salat la ena dan mo leker? Ki valer sa salat la ena dan mo lavi? Eski vremem, kouma dir, salat kapav pas avan tou mo bann aktivite? Eski sa salat la, seki Allah finn donn mwa lord pou fer, seki le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn met lanfaz lor la, eski sa salat la li kapav pas avan mo bann aktivite? Oubien mem dan mo bann aktivite, mem si, kouma dir, mo bizin negliz sa salat la, mo pou fer li? Donk, sak dimoun li esey reflesi, sa salat la, ki li reprezante dan mo lavi? Eski li ena so linportans dan mo lavi, oubien li pena so linportans dan nou lavi? Le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة الصلاة." Le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, premie kiksoz konsernan lekel Allah subhanahu wa ta'ala pou pran kont avek enn esklav le zour di Qiyama, se salat. Premie kestion ki Allah pou poz ou, atann sa kestion la le zour di Qiyama. Konsernan to salat, o twa zenn, o twa mizilman, se konsernan to salat. Le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "فإن صلحت صلح له سائر عمله." Si so salat, si sa dimoun la, so salat, li ti dan enn bon leta, linn fer sa salat la kouma bizin, linn prezerv sa salat la, le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe dir, tou so bann leres aksion pou dan enn bon leta, pou korek, pou bon. E Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "وإن فسدت فسد سائر عمله." Si sa salat la mem li dan enn move leta, si sa salat la mem, koumadir, kouma nou dir, inn bat bate koumsa, oubien inn fer, koumadir, mo'nn tann tel dimoun pe dir bizin fer salat dan sa fason la, mo pa'nn pran okenn lapenn pou mo al gete eski mo pe fer salat parey kouma mo Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Eski enn salat parey ou pe panse pou profit ou kot Allah? Enn salat ki, koumadir, ou pe fer li lekontrer sunna di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alor Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir, si so salat mem dan enn move leta, li pa korek, alor tou so bann leres aksion pou dan enn move leta. Koumadir, salat se sa mem lakle la sa. Salat se sa mem lakle la sa, pou ki ou fer progre, pou ki ou fer sikse dan axirat. Alor, o twa mizilman, swazire. O twa mizilman, ki lakel to pe rode? Zis par lalang mo pe dir, mo oule jannat, mo oule jannat, li pa sifi sa. Konbien dimoun pe dir sa? Mem sa dimoun ki enn ibadat pena dan so lavi la, me ki li dir li? Li dir, mo pou al dan lanfer? Non, li dir, mwa, mo enn bon mizilman, mwa. Mwa enn dimoun ki pou al dan jannat, mwa. Mo pe rod jannat, mwa. Me selman zis par lalang, bann frer, bann ser ki ena iman, li pa pou profit nou nanye. Aksion ki bizin. Aksion la ki bizin pou ki nou rant dan jannat e nou gard lespwar lor Allah subhanahu wa ta'ala. E trwaziem profi ki nou gagne, se sa montre nou, kouma nou dir, valer paran dan Lislam. Valer paran dan Lislam. E dan sa parti, dan sa premie parti de sa hadith la, nou pou trouve ki so mama finn ankoler avek Jurayj akoz ki li pa'nn reponn li. E lakestion ki, oubien nou kapav dir li enn mas'ala ki souleve, se kan mo pe fer salat, mo mama inn kriye mwa, ki mo bizin fer? Eski mo kas mo salat, mo reponn li, mo kontign mo salat parey kouma Jurayj inn fer? Alor, bann oulama finn koz konsernan sa. Parmi se Sheikh Al-Uthaymin, rahimahullah, li dir ki, dapre so lopinion, li dir ki li oblize kas so salat si an ka li pe fer salat nafil. Li oblize kas so salat si an ka li pe fer salat nafil, me selman, li dir, li kapav swazir enn lot swa. Ki sa swa la sa? Se indirekteman li fer so paran kone ki li dan salat. Indirekteman li fer so paran kone, so mama kone ki li pe fer salat. Kouma sa? Par bann sign. Par exanp, enn dimoun, li pe fer salat. So mama inn kriye li. Li lev so lavwa avek lektir. Par exanp, si li pe lir soura Fatiha, li lir li enn tigit for. Li lir li enn tigit for pou ki so mama, so paran kone, li pe fer salat, me taler mo vinn get li. Sa se parol de Sheikh Al-Uthaymin, ki normalman nou bizin kas nou salat, eksepte ki nou fer bann sign pou nou fer li kone ki nou dan salat, pou nou atir so latansion ki nou dan salat. E answit, katriem profi ki nou gagne dan sa premie parti de sa hadith la, premie parti la. Donk, larezon ki fer Jurayj finn tom dan sa fitna la, kouma nou pou trouv li enn ti moman, vedir sa dua ki so mama finn dir li la, ki li pa mor eksepte ki li trouv figir de bann prostitie. Alor, ki fer so mama inn fer enn dua parey pou li, vedir kont li koumsa? Alor, kone ki zis akoz ki so mama inn kriye li, li pa'nn reponn so mama. Enn fwa, de fwa, lor trwaziem fwa, lerla ki so mama finn dir li sa parol la. Donk, leson ki nou tire, bann frer, konbien parmi bann zenn, konbien parmi bann zanfan, get Jurayj, li pe fer salat li. Petet kelkepar, li ena enn rezon. Li ena enn rezon ki fer li pa'nn reponn so mama, mo pe fer ibadat Allah. Mo dan salat. Mo pe konverse avek mo Rab dan salat. Sa se petet enn parmi bann rezon ki li kapav gagn enn trankilite leker, mo dan ibadat Allah. Me selman konbien bann zenn zordi, Zot paran kriye zot, zot lot kote lasam la. Zot lot kote dan lasam, ki pe fer? Pe fer salat, pe lir Koran, non, pe lir Koran la, pa pou kapav reponn mama, pa pou kapav reponn papa la. Sa, ouswa avek PlayStation, ouswa avek portab. Paran la pe bizin kriye enn kou, pa reponn, de kou, pa reponn, trwa kou, pa. O twa zenn, o twa zenn, si dan ibadat Allah subhanahu wa ta'ala, Jurayj inn gagn enn dua parey de lapar de so mama, enn dua kont Jurayj de lapar de so mama. Me mwa, petet ki sa zwe ki mo pe zwe la mem, li haram. Sa zwe ki mo pe zwe la mem, mo pe fer shirk avek Allah. E mo mama pe kriye mwa lot kote. Mo pe fer koumadir mo pa pe tann li. Res kriye twa. Res kriye twa, mo pa pe tann li ditou. Li bizin kriye de, trwa fwa. Petet nou mama bizin enn ed avek nou. Petet nou mama dan enn problem. Petet nou mama li malad, li pe bizin enn medsinn. Pa gagn traka. Pa gagn traka li. Alor, pran kont, bann frer e bann ser ki ena iman, seki ou pe fer pese, ou pe viv dan pese, malgre li kapav paret enn kiksoz normal, me li kriye mwa enn kou, les li kriye mwa enn deziem kou, les li kriye mwa enn trwaziem kou, me selman, ou pe akimil pese, ou pe komet enn parmi bann gran pese. Alor ki nou pran kont sa kiksoz la. E sinkiem profi ki nou gagne avek sa premie parti de sa hadith la. Donk, kan Jurayj, li pa finn reponn so mama, e so mama finn dir li sa parol la, "O Allah, pa donn li lamor ziska ki li get figir bann prostitie." Alor, sa montre nou ki zis trouv figir de bann prostitie, li ena enn lefe lor nou iman. Zis trouv figir de bann prostitie, mama la pa'nn dir ziska ki li tom dan laprostitision. Mama la pa'nn dir sa. Ziska ki li trouv figir de bann prostitie, alor sa montre nou ki sa, zis figir de bann prostitie, li ena enn move lefe lor nou iman. Deziem parti de sa hadith la, de sa evennman la. Donk, apre ki sa mama la finn fer dua kont Jurayj, le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir, Banu Israil finn koz konsernan Jurayj e salat ki li finn fer. Enn prostitie ki bann dimoun sit li kom enn lexanp pou so bote. Vedir, ti ena enn prostitie, enn madam, ki li ti enn lexanp dan prostitision. Par ki sa fer? Par so bote. Telman li ti zoli ki bann dimoun pran li enn lexanp. Alor sa madam la, li finn dir avek bann dimoun, "Si zot oule, mo sedwir li pou zot. Si zot oule, mo sedwir Jurayj." Alor sa prostitie la, li finn expoz li a Jurayj. Me Jurayj pa'nn donn li okenn latansion. Alor sa prostitie la, ki li finn fer? Li finn al kot enn berze ki ti pe res pre kot ermitaz kot Jurayj ti pe reste, e sa prostitie la finn donn so lekor a sa berze la. Sa berze la finn gagn relasion avek sa prostitie la, e sa prostitie la finn tom ansint. Alor, sa se deziem parti de sa hadith la. Alor, ki leson nou tire ladan? Donk, ki profi? Siziem profi, se sa montre nou ki sa pese ki apel zina la, sa pese ki apel ladilter la, tansion ou pe panse ki, koumadir, zis dan nou lepok ki nou pe trouv sa. Tansion ou pe panse, koumadir, non, be zis dan nou ummat ki nou pe trouv sa, ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Zis dan sa lepok ki nou pe viv la, ki sa pese la, li'nn existe. Okontrer, sa pese la, li ti existe dan lepok Banu Israil. Li'nn existe dan lepok Banu Israil, kouma le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Sirman lor selwi ki mo lavi dan so lame." Vedir, sirman lor Allah. Sa ummat la, li pou perir ziska ki enn dimoun, li pou atrap enn madam. Li pou gagn relasion avek sa madam la, lor semin mem. Enn, sa ummat la, li pou perir dan ki fason? Enn dimoun, li pou trouv enn madam lor sime. Li pou trap sa madam la, li pou gagn relasion avek li, kot sa? Li pran enn lakaz lot kote, non. Lor sime mem, Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe dir, e li kontigne, li dir, meyer parmi bann la dan sa lepok la, meyer parmi bann dimoun dan sa lepok la, pou selwi sinpleman ki pou kapav dir li, si to kapav kasiet li par deryer sa miray la. To pe fer mem sa aksion la, to okler, tou dimoun pe trouv twa, nek al kasiet twa par deryer sa miray la, to kapav fer aksion la. Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe dir, meyer parmi sa dimoun la, seli ki pou dir enn parol parey. E Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dan enn lot hadith, li dir, ki trouv dan Tirmizi, sertennman, seki ti arive a Banu Israil, sa pou ariv sa ummat la osi, dan enn fason idantik, konplet, parey. Seki ti arive dan lepase Banu Israil, samem kiksoz parey, parey, li pou ariv sa ummat la, ziska ki si finn ena kikenn parmi bann la ki finn gagn relasion avek so mama okler, dan mo ummat osi pou ena bann dimoun ki pou fer sa, pou gagn relasion avek so mama okler. Alor, ki leson, ki profi nou tire dan sa hadith la? Se ki, normalman, sa kiksoz ki pe fane zordi, sirtou parmi bann zenn, seki nou apel zina, ladilter la, se pa zis dan nou lepok sa. Dan lepok avan osi, ti ena sa pese la. E setiem profi, se enn parmi bann piez ki koufar zot servi pou egar bann mizilman, se atraver zina. Se atraver zina. Parski normalman, se enn pese ki ena gran plezir ladan. Enn pese, enn dimoun li kapav ena so madam dan so lakaz. Me selman li pou al rod andeor. Me selman li pou al tir plezir avek madam andeor. E sa, kouma sertin bann dimoun, zot dir ena enn plezir ladan. Ena enn plezir ladan. Alor sa, konbien bann dimoun ki ena iman finn tom dan bann pese parey? Konbien bann dimoun ki ena iman? Konbien bann dimoun ki petet fer salat, ki fer bann gran, gran aksion, me selman par febles iman, zot tom dan sa pese ki apel zina la? Okontrer, konbien bann dimoun, e sirtou bann fi, bann madam, pa zis sinpleman inn komet zina avek mizilman, me pe komet zina avek bann kafir? Konbien bann madam, bann fi mizilmann pe tom dan bann bases parey? E pa zis sa, pa zis inn fini fer zina, apre pe retourne. Dakor pou sanz so din, dakor pou al avek sa misie la, mem relizion ki li ete, li kit Lislam pou li al fer letour dife. Konbien nou bann fi koumsa? Konbien bann madam mizilmann koumsa? O twa mizilmann, o twa, selwi ki Allah inn donn twa faver de Lislam, kouma to kapav kit sa faver la pou to al dan enn relizion malprop? Kouma to kapav kit faver Lislam ki finn sorti depi lor lesiel, ki pou sov twa depi dezoner, pou amenn twa ver Jannat, to'nn tap koutpie ladan? To pe al ador stati. To pe al fer shirk avek Allah subhanahu wa ta'ala. O twa mizilman, mazine. Sa faver ki apel Lislam la, pa tou dimoun ki'nn gagn sa. Sa faver ki apel Lislam la, si zordi nou'nn pran nesans dan lakaz enn mizilman, oubien Allah finn fer nou vinn enn mizilman, Allah oule dibien pou nou. E li pa finn donn sa faver la tou bann dimoun. Konbien bann kafir ena? Konbien bann kafir finn pran nesans kom enn kafir, finn mor kom enn kafir? Allah finn fer faver lor twa. Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, e answit, witiem profi ki nou gagne, se enn parmi bann fason kouma pou salir limaz d'enn dimoun, se met enn tas lor li. E sa, nou trouv sa boukou dan nou sosiete zordi. Par exanp, enn misie, li pa pe pler enn madam. Enn madam, par exanp, sipa li pe rod kiksoz avek enn misie. Misie la pa pe dakor. Misie la pe refize. Pli fasil ki mo fer pou pous sa vanzans la, met enn tas zina lor li, met enn tas viol lor li. Konbien koumsa nou ena zordi? E sirtou, kouma nou kone, E lalwa dan nou pei, kouma li sever lor sa? Bann la pa pou kone, zot pran ou ale, ramas ou ale, zis par enn tas, e li inosan. Me selman, get kouma enn dimoun li kapav salir limaz d'enn dimoun. Alor, neviem profi ki nou gagne, se dan sa hadith la, li mansione ki sa prostitwie la, li finn expoz li a Jurayj, me Jurayj pa finn donn li okenn latansion. Sa se kalite d'enn mizilman. Enn mizilman, li fer zefor pou ki li res lwin avek zina. Enn mizilman, li pa komet zina e li pa fer bann aksion ki amenn ver zina. Parski so konsekans, li bien grav dan dunya e sirtou dan axirat. Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "إذا زنى الرجل خرج منه الإيمان." Kan enn serviter, li pe fer zina, kan enn mizilman, li pe fer zina, so iman sorti depi li. So iman sorti depi li. "كان عليه كالظلة فإذا انقطع رجع إلى الإيمان، إليه الإيمان." E Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir, kan so iman finn sorti lor li, e sa iman la, li res lor so latet, kouma dir enn ovan. Dan moman ki sa dimoun la, li pe komet laksion, li pena iman. Esey reflesi, konbien dimoun koumsa nou ena? Konbien mizilman koumsa, kan li pe komet laksion, Allah inn tir so rouh dan enn moman parey? Petet li pa pe kone. Petet li pe panse, "Non, be, mo pa dan Moris la. Personn pa pe trouv mwa la. Mo'nn al dan Lasinn, mo'nn al dan tel pei, pena otour de mwa, pena okenn dimoun ki konn mwa la." Me Allah pe trouv ou. Ou'nn komet sa laksion la, ou'nn mor dan enn moman parey. Ou'nn mor dan enn moman ki Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe dir, ou iman inn sorti, li kot ou latet, kouma dir enn ovan, pena iman dan sa leker la, dan sa moman la. Alor sa, se enn hadith ki trouv dan Abu Daoud. E dan lot hadith, Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "وما ظهرت فاحشة في قوم قط إلا سلط الله عليهم الموت." Al-fahisha, zina, zame li finn aparet dan enn pep. Zina zame finn aparet dan enn pep, exsepte ki so pinision, Allah subhanahu wa ta'ala, li atrap bann la par lamor. Allah subhanahu wa ta'ala atrap bann la par lamor. Allah touy bann la. Sa se pinision konsernan dunya. E konsernan axirat, Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Mo finn al avek le de, savedir le de anz, ziska ki mo finn trouv enn lakaz, kouma dir enn four. So lao ti etrwat, ti mins, e so anba ti larz. Ti ena enn dife ki ti pe alime, par anba lekel ti ena bann zom e bann madam ki ti ni." Ena enn dife anba, bann zom e bann madam ki ni. Kan dife la ti pe flanbe, bann la ti pe mont lao, ti pe mont dan ler, ki zot ti pre pou sorti par lao, e kan dife la ti pe aret flanbe, bann la ti pe retourn anba. Mo finn demande ki ete sa. Zot finn reponn, kanta seki to finn trouve dan lefour, sete bann dimoun ki komet zina dan sa ummat la. Se bann dimoun ki ti pe fer zina dan sa ummat la, get so pinision. Get so pinision. E trwaziem parti e dernie parti de sa hadith la, de sa evennman la. Donk, Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir, kan sa prostitie la, li finn gagn so zanfan, li finn dir, "Se zanfan Jurayj sa. Se zanfan Jurayj sa." Bann dimoun finn vinn kot ermitaz de Jurayj. Zot finn tir li depi dan sa ermitaz la, e zot finn kraz so ermitaz, e zot finn koumans bat li. Zot finn koumans bat Jurayj. Li finn demann bann la, "Ki ariv zot? Koumsi, kifer zot pe bat mwa?" Li pa pe kone, "Kifer zot pe bat mwa?" Bann la finn dir, "To finn fer zina avek sa prostitie la, e li finn gagn zanfan avek twa." Li finn dir, "Kot zanfan la ete?" Bann la finn amenn sa zanfan la, sa ti baba la kot Jurayj. E Jurayj finn dir, "Les mwa al fer salat. Les mwa al fer salat." Li fer salat. Kan li finn terminn so salat, li finn vinn kot sa ti baba la. Li finn pik li dan so vant e li finn demann sa ti baba la, "O garson, kisannla to papa?" O garson, kisannla to papa? Alor sa garson la, sa ti bebe la finn reponn par permision Allah, li dir, berze ki gardien sa bann mouton la, se li ki mo papa. Alor kan bann la finn antann sa parol la de lapar sa ti bebe la, zot finn vinn lor Jurayj, zot finn koumans anbras li, zot finn koumans may li, e zot finn dir Jurayj, nou aranz to monaster an lor. Parski bann la inn kraz so lakaz, nou aranz li an lor. Li finn dir non, rearanz li avek later kouma li ti ete avan. Bann la finn rearanz li e Jurayj finn rant dan sa lakaz la, dan sa ermitaz la. Se enn hadith ki trouv dan Muslim. Alor, 10em profi ki nou gagne dan sa dernie parti de sa hadith la, donk kouma li mansione ladan, kan li finn gagn so zanfan, li finn dir se zanfan Jurayj. Li finn dir se zanfan Jurayj. Alor, sa montre nou, bann frer, si enn dimoun, li ena enn move lespri, li ena enn lespri pou fer ditor enn lot dimoun, mem si li dispoze pou atann enn long moman, li pou fer li. Li pou fer li. Get sa madam la. Koumansman mem, so lespri ti sal. Li'nn dir bann dimoun la, li pou koumsi met Jurayj dan so piez. Koumansman mem la. Vedir lespri la ti sal la mem la. E sa lespri sal la, inn kontigne mem ziska petet 9 mwa. Berze inn gagn relasion avek li, li'nn tom ansint, li'nn gagn sa ti bebe la petet apre 9 mwa. Sa lespri sal la ankor dan limem. Alor, ena fwa, si, kouma dir, par exanp, enn frer inn fer nou ditor. Sertenn reaksion de bann dimoun, to kone, mwa osi mo pou fer li ditor. Mwa osi, mo pou fer parey avek li. Nou pa pe dir ki gagn drwa. Me selman, ena sertenn bann dimoun, li pans dan sa fason la. To fer mwa ditor, mo pou fer twa de fwa plis. Me selman, de trwa zour pase, koler finn ale, ena fwa dimoun la, li dir dan limem, to kone ki ditor mo pou al fer li ta, les li Allah pou ziz li. Les li Allah pou ziz li. Mo pa pou fer li nanye lor dunya, mwa. Ena fwa, kan koler finn ale, nou azir dan sa fason la. Me alhamdulillah, li enn bon sign. Se Allah ki pou ziz li, ou pa'nn fer li ditor, ou pa'nn rann li parey. Me selman sa madam la, non. Li, mem si li bizin atann enn long moman pou fer Jurayj ditor, alor li'nn dispoze pou fer sa. E 11em profi, se kan sa bann dimoun la finn bat Jurayj akoz tas ki bann la finn mete lor li, Jurayj finn dir, les mwa al fer salat, mo vini. Les mwa al fer salat. Donk, enn profi ki nou gagne ladan, kan enn dimoun li dan enn problem, kan enn dimoun li pe pas par bann moman difisil, li bizin konn Allah dan sa moman la. Li bizin konn Allah subhanahu wa ta'ala dan sa moman la. Parski se Allah subhanahu wa ta'ala tousel ki pou kapav tir li dan so problem. Get halat de bann mizilman zordi. Konbien bann mizilman, kan li dan problem, lamem li bliye Allah. Kan li dan problem, li pou al demann avek bann dimoun mor. Kan li dan problem, li pou al demann avek bann stati. Kan li dan problem, li pou fer shirk avek Allah subhanahu wa ta'ala. Si nou fer enn ti refleksion, bann frer, dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala pe raport nou kalite ki ti ena dan bann moushrik, dan bann moushrik Quraysh. Se ki bann la, kan zot ti pe ale dan bann bato, e lamer ti pe vinn move, biensir, dan zot bann bato, ena zot bann stati. Zot ti pe fer shirk avek Allah, ena zot bann stati. Kan lamer ti pe vinn move, zot pran zot bann stati, zot zet dan delo. Zot detrir sa bann stati la, zet tou dan delo, la zot ti konn Allah. Dan moman difisil, zot ti konn Allah. E biensir, kan Allah inn sap zot, inn fer zot zwenn later, zot refer shirk avek Allah. Me nou, zordi, nou sitiasion, dan moman difisil, nou pe kit Allah pou al demann avek enn lot apart Allah. Me si nou ena pou reflesi pou enn ti mama, nou pa dir kisannla pli meyer, parski kafir pa pou kapav vinn pli meyer ki enn mizilman, me selman, si nou reflesi dan ki fason, kisannla ki'nn azir dan pli meyer fason dan sa moman la. Dan moman difisil, bann kafir la ti konn Allah. Dan moman fasilite, zot ti pe bliye Allah. Nou, dan moman difisil, e petet dan nou moman fasilite osi, nou nepli konn Allah. Kot nou ti bizin pli rapros nou avek Allah, se Allah ki pou tir nou dan nou problem, dan nou difikilte, Allah tousel, me nou bliye Allah. Alor sa, se enn ti refleksion, seki, normalman, antan ki enn mizilman ki ena iman, pa zis dan moman difisil ki ou konn Allah. Si ou anvi ki Allah ed ou dan ou bann moman difisil, konn Allah dan ou bann moman kontantman. Konn Allah dan ou bann moman ki ou pa pe pas par bann problem, dan bann moman ki ou lavi normal. Konn Allah, lerla ki Allah subhanahu wa ta'ala li pou ed ou dan ou bann moman difisil. E deziem profi ki nou gagne, se dan sa hadith la, li mansione ki kan li finn terminn so salat, li finn vinn kot sa zanfan la, li finn pik li dan so vant e li finn demann sa zanfan la, "O garson, kisannla to papa?" Alor sa zanfan la finn reponn, "Berze ki gardien bann mouton la." Donk, kouma nou finn dir, se ki Allah li fer mirak. Allah subhanahu wa ta'ala li fer mirak, Allah li fer selwi ki li oule. E Allah subhanahu wa ta'ala, biensir, li blansi so bann esklav ki ena iman. Ki kantite tas bann kafir kapav mete lor ou? Ki kantite tas bann kafir kapav salir limaz de bann mizilman, de bann ki ena iman? Me Allah subhanahu wa ta'ala pou blansi ou par permision Allah. Lexanp se Aisha radiyallahu anha. Bann la finn met tas lor li komkwa li fer zina. Allah subhanahu wa ta'ala finn blansi Aisha radiyallahu anha. Finn desann ayat Quran pou prouve ki Aisha radiyallahu anha, li inosant. Zame li pa finn fer enn aksion parey. Donk sa se enn profi. E dernie profi, nimero 13, se kan sa bann dimoun la finn kraz Jurayj so ermitaz, e answit kan zot finn kone ki Jurayj, li pa ti an tor, li ti an rezon, alor bann la finn dir, "Nou aranz twa enn monaster an lor." Li finn dir, "Non, rearanz li avek later kouma li ti ete avan." Sa montre kouma eski Jurayj so leker li pa atase avek sa dunya la. Petet enn lot dimoun ti kapav dir, "To kone, be mo lakaz ti deza an later mem, mo pe gagn enn lokazion pou ki mo pe gagn enn lakaz an lor. Mo pe gagn enn monaster an lor, be enn lokazion pou momem, mo pa bizin tir larzan dan pos. Mo pa bizin investi. Mo pe gagn sa lokazion la, be li bon mem pou mwa." Me selman Jurayj dir non. Jurayj dir non, aranz li avek later parey kouma li ti ete, kouma li ti ete avan. Kifer? Parski lanbelisman de sa dunya la, li fer nou perdi nou iman. Konbien dimoun, par exanp, petet nou tande oubien nou kone, kan li ti enn dimoun ki, nou pa dir mizer, me kan enn dimoun ki, kouma dir, ti pe tras, tras lavi par la, ti pe kapav debriye avek so ti lapey ki li ti gagne, sa dimoun la, li ti enn dimoun ki ti dan din. Li ti enn dimoun, kouma nou dir, pratikan. Li ti pe viv lor Lislam. Me sa mem dimoun, kan Allah finn fer faver lor li, finn donn li boukou larzan, laport masjid la osi li pa kone aster. Laport masjid la osi li pa kone. Enn sajda pou Allah li pa kone. E pourtan sa mem dimoun ki, se enn dimoun ki, li ti normal, li ti pe viv so ti lavi, la li ti konn Allah. Alor, sa montre nou lanbelisman de sa dunya la, li kapav fer enn dimoun perdi nou iman, ki nou sers proteksion avek Allah subhanahu wa ta'ala kont bann fitna, kont bann kalite parey ki nou perdi nou iman avek bann kiksoz de dunya. Donk, nou demann avek Allah subhanahu wa ta'ala ki li fer nou benefisie avek seki nou finn aprann azordi, ki Allah subhanahu wa ta'ala li fer nou tir bann leson e met an pratik seki Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou, ki Allah subhanahu wa ta'ala pardonn nou nou bann pese, ki Allah subhanahu wa ta'ala met nou dan so jannah. Wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.